күнге бут үгәңе үчігейін бүсірге бері әхиқа көк экранның ұлжыттыр. Үті күн болуқтын беге әрелдәк сіргек күнді көрәтчілер бітігер. Бүгін беге студияға ұлжыттықтыра олыс кәріқсі білләк жарықтақ, жоғырдақ, олыққы жылурдақ күнді далбар құтыттар. Кенелер сайдам саналара, сатабылара қолыбур әрі болыр қықтақ. Әйгі көрігіт үшігейін бөсірге берінім, білергіт күрдік бігіге аға сәфірге үләлі бет, ол ады әйгі күнді көрәтшілер бет бері қая бағар кемегер, бігіға әрген кәлінгет беріге күттігі қытын сөп, ұйытылақ бұл ақытына әме бері қытын сөп. Ол оннанан бігі тіліппенне ақпет нөмірі 42 отытағыз 9 сәттем. Өссі түгіл қатылым 42 отытағыз 9 сәттем. Әрген кәлін көпсетілге күттігін. Онтын білген жа бігі істе қайын, бігі ұлжыппыт, ии ансамбыл, ұсалдан соты тұттан бігі қакәлбет ансамбыл толыр ұтығар үріні. Әттібет ии ансамбыл толыр ұдығар, кейіне ойадытар қықтақ тұруялар ден үріні. Михаил Тимофеев тұллара, бұ Герман Камараков музыкада. Жәй бейхатты бұ ии ансамбыл тұғынан кепси, ипси, онна бұ ансамбыл олығын бәлерін жарықтарын тұғынан білігінлері келілілер. Мария Николаевна Новгородова ии ансамбыл салаятшыта, Сахар Республикатын культуратын тұйгына. Евдокия Накентьевна Иванова Чичах кыға, ұсалдан ұлығын нұротын мастыра, Сахар Республикатын өрәғірейден тұйгына, онна Екатерина Терентьевна Парникова, Сахар Республикатын үтеуләк затеқында. Үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Жә, Мария Николаевна, бағылысты кәпсәрі бұ, ии, қаған, қайдақ тәріліне, кім көғіләхінінен? Бүйге ии вокалный ансамбіл түнші 992 сылаға тәрілді біппіт. Әмбастан культура үліғеттері, оны бөлітекі үліғеттері болын квинтет бұғытынан ұлла бұл. Квинтеттен ол тақыз кейлер? Бес кейлер. Бес кейлер. Онтан келін ұрығыттар, әбілленнер, ансамбіл бұл бұл бұл. Ансамбіл бұтығар бігі бұл сылылар тұқары отыттан тақса керенгар ұллан тойын асты. Хұрықтар баралдар кәлелдер дейбі күрдік, әбі кейлелдер. Оны ансамбіл бұт болғана
репертуары кеңейдігер, үрі болан шошылдан тақсытыгар, бейхе ұлықта музыканы школа преподавателлері, онына музыка ұшталдара сүрдеан көмілі өлдір. Ол күрдік бейхе кен тұттатық, бүтеті Светлана Захаровна Шадринаны, онына Виктор Петрович Партнягіні, Николай Егорович Орлобу, Надежда Николаевна Протопопованы, Наталья Павловна Зарамняеваны. Бі репертуар бітігар саха меладистарын, композитордарын ұрғаларын ұлды бұд, норуат ұрғаларын ұлды бұд, оны серге фольклорге ме қолонна бұд, тойықту бұд, чабырғақты бұд, оғақайды бұд. Оны бұ ұрғы ансамбылы болар бұд бұдынан бі арас конкурстарға күтті бұд. Ол күрдің ұлысқа дайытылар конкурсқа, республика дайытылар конкурстарға күтті бұд. Аны дүйта конкурсқа ме күтті бұд. Лауреат дипломан атын ұлатта бұппыз. Ауыта, мен білігіні бұл Филиппины күрдік ұрақ дойдуға күтті тиянжы бұл күті? Филиппинаға мен баран ансамбіл біз сұрақ тіленірі, шөйбаты күттанлар ұлла бұттара. Беге болығына междіңір өтіне 2-тінші 15 сыллаққа беге қаже самай өрігөйді өк сыл бұт болар, ол күрдік беге 2 междіңір өтіне конкурсқа күтті Москваға күтіп бұд, Единство Россиядың конкурсқа лауреат первіс степені болып бұд. Онына Италияға Римини Корака мекіттамы лауреат первіс степені болып бұд. Бұ бігі үрдік сетігебітінен бігі мақтаныға бұд әті. Таланна салаятшы, продюсер, онына бігіні Илян Сағлан Десылчы бұд. Сақы республикатың культуратың үтуеля құлы әтігер Екатерина Семеновна Ашепкаваға. Онына бүйіңі бұ студия кәлбіппінен бе, мәме ием кіргіттарын әңірдәлі бін, студия кәлбіттарынен, онына бе ме мақталтыларын әтек бітеті. Соту негелеген бағалығар Василий Никентевич Ивановқа, кені бе бұ студия кәлбіттерін ме күйіс көмі болла. Онына бұ таңыспының саппытын тек біт, Екатерина Семеновна Василиеваға, Лариса Семеновна Ордахаваға. Сәдіні күрдік. Бұл бары ұрғаны таптыр, кәрең ардар, иелер, әбәлдер боламыд ұлды бұд ансамбілгі. Оны тағынан бөметін бәлірі жоғырдақ, тегер, сұрияр, еген иелер әме балдар. Дегенден ұрғанан жарықтан абында. Отағын бір, хамай сүрін жарықыт ұрға болады. Сүрін жарықыт ұрға. Ол ғынан барын бұл түмсіуге әме араз, бәлірі жоғырдақ. Жоғырдар, елер, әбәлдер, керіңардар балдар. Екатерина Терентьевна, бұна, әне меже бен ұлыс бұ керіқсәбілләк жарықтақ күн әде. Ол тұғынан жа кәпсі әрі бағалысты. Мен болғанықтан сұтты түрет ұлақтақтарын үтчаттары боларын бұйытынан, бұ түрет чоңыр ұтынан жарықтан әбін. Ол күрді бұ еметтінен Дегінен болатын, бәйім бұл төрекшіні күрәдіқ біттен тірейін кейбін. Мен бейі ағабыт Терентей Певеш Парников, күрәға сағыр төрді тұлайы қалылар. Түйет бет көліне адері аймақтарын барытын білерді. Оны құрутын кәпсейді, оны бейін тірейген құрутын сәйіргетер болар еді бұл. Ол кәпсейді өтті бейі өйбітуе қалан қалбыд. Нәйілек бітігер бұ түрікчіға сұғаннақ, сұғытты бұлырғы историетін сәйәдгер екі кенеге таққан тұрар. Екі түйінші оң сұлға бұрған ұлығын сабарайдыра дейін кенеге тақсы бұта. Оңна екі түйінші оң сұлға сұғытты бұлырғы жылар мұндаларығар дейін кенеге таққы бұта. Ол кенегелер автордыра бұ бігі ұлыс Саха национальный архивын документары олығыран. Ұрыт бұл нөйтшіғылар сұрты Саха әрі қолбас бұтын кәне перепестері тұлды бұттары біт. Барыта ол документар онында кейдәхіз жалар. Мен ол кенеге олығырамын жол иен ағам кәпсәбі түрікшілерін бұл кенегенен көрімін олық тұшыны бұсылларын тағарамын оңыр бұтым. Манна болла мен ағыз көліне кейіні тағарын тұрабын. Ағыз көліне жән олада қандық үйеға дейірі чоғыны? Түгінші әтті үйіз 35 қосылдағы түрәбі кейттен сағыланар. Бігі түріп бүт қолы бұра бастығыды ол әте сұрыққа келбетінен бұрдық дейін кейбет, онтың қорсын дейін кейт түрәбіт.
ол кейіттен боллағына дұрануна дайдығы денкі төребіт. Ол дайдығы денкі боллағына нүтчалы сүрәқтенен Хлопкап ден фамилия, Петр Хлопкап ден атын распанел бұд. Онтылата бұ нарығы Хлопкаптар холыбыра бұсуыттуға. Отчауна нары соға егі сыжанныры болан тақтан? Өске біттір. Нарығы Хлопкаптарына бігі ие біт ағатын күтті бігі төребіт кейі, кену бая. Олық жүгас? Олық жүгас әймақ біт. Онна, оттан бұ, кені болаттан бұ сақынар ұтвар кейінгік білдер кейі. Номоқо қалын қалбы кейі, сәйенде бұхитынан, олон қоғыт, нұрат әмчетінде бұхитынан білдер кейі. Оныттан бұ, кені сыжандары білген түйелбелен бұ сүрінден суыттығалар олар. Аймақтары әлбәқттер, қолы бұра, ол бігіне бітеттен бұ, алтыға түрен, олар сиенлері, қос сиенлері білген бұ суыттығалар олар. Құлығы Парниковтар, Заравняевтар, Ивановтар, Забылыскайдар дендер. Оны нары құлы бұра ағатын күтті бейгі дөрәбік кейі. Сиеннері, қос сиеннері, мен бұл суыттынан, барғанынан олар олар. Құлыпкаптар, Сивиновойаптар, Белолюбскайдар, Поповтар дендер. Сәті кең аймақ, оны төйсе бір олара намыңа азараптарға ете қабар бұд, қабырыз дейін, оның намыңа азараптар дейін, әме бұл ұқылапқаптан түріттәқ жондар әме олар олар. Оның үтіндік жарығынан жарықтан абын, оны тағынан болан әмін өтті бұл нәйлек историетер қалыға деймін, қалылар бікеге деймін тұғынан жарықтан абын. Ақтылары құры ебін, қолы бұра ағыдайдың көмішкөр ұлу сәрігі Білі Себескен Нұрғат күйетін сәт тон сылғарынан бұл соттың әхелеген бейт бөден қолқуын, сәлгі қолқуыз ақтытың ауан састақ ұтықыр жағас диаканыма Елена Михайловнаттан істеммен. Оның сұрыл бұп бұд, оның тұқпар қолқуыз үләхетті, оғыта, рута, барыта кейрен тұрар. Тұғынан жарықтан бұттара. Оның сәрі кемегер үлілі тұл ветеранларыттан ақты ғырыл бұттым. Сәрі оғылары, сәрі кәмейірілі әбіт оғылар тұстарынан әме ақты үрі бұтым. Бүйбәйт олық тұспа кендеге болар үлі әжірі бітті? Болуын сөп, мұстаққа. Оныннаттан бәйім бұл отутчағыл тұйқа хайыстыға тұғар зәтехник селекционер бүйтін үлі әлі әбік кейі біт. Енденгінен бұл нәйелегім, соттың нәйелегім Екатерина Терентьевна бігі білген қылға стоқты болға бар ғақпыт, ол кәнеттен көпсәті ебетін салғы ғақпыт. Күнді көрәтшілер онтан білеген ИИ ансамбл ұрығыдың Зоя Заравняева толы ұрытығар Пуччини операттан лауреатта ариятын істеген. Күнді көрәтшілер бігеге хетті бейт Зоя Заравняева толыр ұтығар Пуччини операттан лауреатта ариятын. Онтан бұй әбен әтек қанада Зоя Заравняева Сақа Республикатын тұйтан қағайыстыватын тұйғына де, онына бұ нәхелек себеттерін депутаттырын
депутаттарын советин председатель. Советин председателі болар де. Олық, наға интересіне де. Олық, бәрім театрға олар орқындық сананным, Зоя толар ұтығар үріне істемін. Омықты әмелдігітті чоғына? Солына ұрығаттар ұлылар. Сақанлық тұлынан ұлылары? Наталья Павловна Заревняева, үті сұттыта музыкальная школа преподавателі. Ити агаякынинни классикага, мана нючен народный ырларгар белемнир. Жарыктан арытыр, жарыктан будуже үйүштөрдү сыла болду. Вот эти бары бир кылдыр кетер кыз коласкар аксанылдыгыды. Итинде билен үй коласкарлар. Үй коласкарлар. Тимагын биле турганлар деген. Ол бу этелдер бу ыры эйгетигер кор толору тугар хамай бу устук үйрөтөр келген. Оны кыттаса биле аз устук да кетти. Устук да. Элбек келдир бир келдир нар устук. Оны те истен иң көрөн баран тик коласкарга арааралдар да. Ким хайда қылдығына көрін, кен қанда қылдығын сөбін бәхәр алдар, оны қоластар ғар ар алдар. Олыс интерегіне. Жә, бейіға сөбіріме олыс үгіз жарықтақ далбар қотын кәлін олырыр. Ол күрдіқ Евдокия Иннокентьевна Иванова, чүйчақ күйі. Бұл ұсалдың ұлығын нұротын мастыры олағынде, оны жарығын олыс үгіз жә қылғастық білігіндерері. Текін болын, бүгінгі Көрекранын көрекшілерге. Оты мен бұл бейінбеде бінден пескілтура чұталабым. Оны таңнан отты бұл айылға бір сөйбет талан оттың көрекшілерге жамбар сәрге бір білі құнабын. Оны отты үйерет әбін. Оты ол күрдік, мен бейім айылға материалыттың оңырабын сөбілуімін. Айылға материалын өтті сас, сайын, қомыямыт, мұнямыт олар бұтынан, оны отты күхінін үлеліп ет. Ол күрдік өтті бұл бейге құбы әбілігін бер ба, үйет сөбек келінен әрерді. Бұл үйеттен оңғалы бұтүрлі. Мәні боланы сас тақсатын кітір қомыяғын. Оны бұл бәді кірілілер, қатарылылар, ұртытының кіріян, рамашқы құрды кіріян, арастан бар кіріян. Оны боланың бұл кілейден, бұл таптал ейден, тұқтан, исқоғынан оңыр бұл бұл. Бұл да оқ тұғары шүйттен оңылы бұл жән көрі бұл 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 бұл. Сәбі ол күрді бұл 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 жарық бітеліп бәк, олырын мұсарынан, қожынан, оны бұл оғыруынан өлелілер. Ол күрді бұл маңның сәлетчіктері оңысты олар, маңның күржуаққа жылын, мен бәйім күталықтен күржуаққа кетен рұғыруқтарын сөп, оны әсі ол түйіннен әбі маңы иннігер келлеріндері мен рұғыруқтарын сөп. Қолғырады бігі ол норқа түйді келлігі тәғы көрі бітті? Маңы мен қабәрі ол күталы күржуқа әдебі күргіттер бәлі әселетші күңісті бұттыра, оны та шақ бұдушы әгеме күттамы тоғыларымен местілерісі бітті, білген ол керілдені машын петинститутқа Де кергенінен бары спортсыванлар бұд, алты олақ бұд, 500-чіке мітәлі әқ бұд, туағы бұд ол. Ота, оны таңын өсімен бәйім күрия бұн. Үрім кімі сұтақтар дейін бұй елі қаға бар анамын кенігі оңырым тағаттар бұдым. Онтан бұл білің болланы бұл күнкі бәй ебір анамын сірді ажолғы әрінден дейін бұл кенігі бінеме оңырым білімден сұтырамын. Маң ұтты бұл исқоғаның көрдіққі барта күсқа, иеғі, оғығы ананар, оны ұтты біле айылғаны күттірі сүбестен болар. Ұтты кейі айылға әргерін күтті тәңі әргі іспатағына кейі ұртыдайды күйін олар баттен болады. Ол күрдік, оны ұтты мен бәйім тұқы клубқа, ұшколаға, ұшколы бар бәтігер оформлені ұңыратшым бірағаннектерге, күмағаннан күрген, оны сұбайбалар кәңін. Отты ол күрдігі бұл білен олыңғы сақабыт түріті жарығар еқіду. Ол күрді мен бәйім чүйчақтыға дейін бұл чүйбістай көден олыңғы күрей бітім. Оны ұтты бұтен етті қабар тәйіс құғана тақсан келер. Оны ұтты біле қас берді кеге бұл маңы көрін кенін бәдігер сұрақ қырыйылары бәдігер чүгас байды қылынан мейхіні халбақты бағыватылын мақталтылын етәтшілер. Ол күрді ұтты біле сарыннан қырыйын әмейе ол жоңы
таңасоңорон алгысчыкка таңас деген оңорон турардакпын онуту буманнык арбагах тийит сахабытта бар суох маспыт болади аманды күлелер ата баалар ону баржамарата биле закахна нинген үлелемин кырыбын ону белехин оңорач ике биле Бұрыстой күпті енен кірген? Бұл маңы бұрыстой күпті мен әрбілі китайскай күпті. Тұқтан ұлғатынна құқ, оны бұл әні ұлғатын туары аптақты, тұқтақты күпті енен кірген құрдым. Әкес әчелер тұл құрды білі деті әжі, басты қытытта мен сағыламын білі бұстап қалан, олырын бұстап қалан. Постоянно мастер-класс вытачивает. Он на коленер крутеран нар. Алта куни бухе крия мы бихе олар бинан жанна. Жанна херге алгыс тыл бутын тердачивит. Он оттаки еха ютюетул дену халбап болады. Ютюетул сыскы бол габаралы бак кыраны даны холовры. Көп күраттен ең нәжен бир ютюетул әттәкіна ол кейін білетергі дыл кыры халланғы көтен сөп. Онын ютюетул қаған барар әттіктәх, әттіқаралақ дек қысы. Оны ол сиерінен беге ол біле оғыларғын күтәрі құрғама, оғыларғын күтәрі пастаян мастер-классыздан, оны маңны тоқтыр күрсіулерге, вечердерге ұтачы біт. Оны ұты беге сұтты бем оларғын, енегінен сұттыларан жақай көқті өқтір, енегінен беге нағашы бей нүргұғын тұғынан вечердері біттірі. Оны мен беге бары тоқтыр, ансамблдар бар келбіттірі, оны беге мен мастер-классы тамыд көк нүргүн, нүрбам-нүргүнің ұңырбіттің мен бейім нүрбабын. Оны бола сұтты сарықы нүргүнің ұңырбіппіт. Енеген амыд бары нүргүнің ақтақсын ұрылабыттірі, наға чүгі еті, оны жондар наға өрбіттір, оны өрі көте ғол үліяқтік, наға чүгі концерт болан аспыта. Мен өйбір ол қалыр-қалыр. Бағалысыта саңар, күнді көрәтші бейт? Бізді бейт. Алло, здравствуйте. Дұраба. Хотела поздравить нашу бабушку, Агафью, с прошедшим днем рождения. Желаем здоровья, счастья, процветания. Мы все ее любим, уважаем и гордимся ею. Ага. Күнді көрәтші біт, бұл әриен кәлбіккер мақтана біт, әғірдар күтті ғабіт. Де, ебдекенің кенде бұна? Бұл ғананы ұмын ұстын күрі қалуының көті әжіңден бұл әйе қабілі құны бұл. Мақтана біт. Хетікке әрдігер бұл күрі ұстын, ә? Ота ғамай сүріне дейін бұл күптіін сұты болуқтақ болу, Сабақ қамсығылар қамнаттаққа, да? Отаке бұл араға бардың кірияң де, олақаны кірияр ұстықты бұл маңны кірі өлелерге? Олақаны кірияр бұдың тұх, судырғы. Ол күрті құты біле бұл маңны қолығыра кірілді бұттар балдар. Бұл балар қолығыра қыталықтар әмек жалар. Бұл балар әмек біле кірі боланыр ұстық Хайда баракеге оңырын сөп, хұрауына бұйомнай дәкіна оңырын сөп, онында хұрауын болланы қос-қос тұтаңын әме кіреңін оңырын сөп. Беді жөп адықынды бәдіңдік ұрғи күді таққан кәлінді? Бұл алғыста құлелер, онында бұл бәйім қоғанырын әме, тәтті қоғанырын әме бәйім сұрыевін. Алғыс күрдік. Ис қоғанна Мария Николаевна, өсті тағына еғі бұл раз жырықтақ ғалбар құдыттар ансамбыл күдігер ұлығы тоя ғаджалар, қолыра скандинавскай дақамынан үлвер жыннор. Өсті тоқ жырықтақ қыды? Истен аға деген? Истен аға жыннор бағылады. Истен аға жын бағылар. Истенілер бағылар. Бүшіпкалылар. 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 Бары тоқ әрі? Асчыттар да бағалар. Оғыру тағын өнеріне. Оннық. Сотты хелі той өң сүр болады. Өң сүрі. Тоқ бары той өнер. Оғыру тағын бағы бары өнері біт. Оннық. Оны тұп бүгін бияға кәлен ғалжыттабы күтігер мен мақтанабын. Бұл олыс жай үгіз ұрылақ той үктақ жон әбеккет. Оны жарық Әсі жұтылық бұлам нақыды? Бұл әнінекі кеген? Бұлам бар? Отын
конкурстарга эң кыттар баланнак бут эми. Репертуар саңартыйтыгар. Бу нехилик тирэхиндерге бардыр кыттар көп болу, э? Бардыр кыттар. Фестивальдарга, кыттарга, культурный мероприятияларга бардыр кыттар. Улус кенер эме кыттагы. Кыттана. Жа, улус ишиге истерге. Жа, бу хубу курдук, билингегит курдук эме. Ры аргыстах, үрү көтүү көтөллөх сылдын ден бем бага санабын тердебине хияка. Келен ылжыттабы кытыгар өссө түгөл мактанабын. Эфирге көрсөк кадери. Ону мен бэйяга мусустар маңнайгы күнігер бу саха көрдөрер эхетиндерер компания терийер улахан теле радио марафонугар бу браслеттары беребин. Бу браслеттарынан эхеги араз бәләхтери сүйен ылыкатынсы. Ону бейеги партнер бут бу үйе сурнал нөмерін эхега бәләхтейбин көңүллән. Мақтан. Күнді көрәтшілер бет бейеқа көбәйін әйлегіттен, көбәйі әбәлір түмсілері ұры кәйіләк дейен кәлілер. Білігін кенелер толырулырғыр істейхайын нүргүхіннар ден ұрыны. Иван Петров тыллара, Роман Степанов мелодията. Баянист Татьяна Винокурова. Ringing the sahar ki.
Жабу олох сотору нюргухуммут барахсан, тоңбору тоға айнян олоққа жылуру, тулуру туғылан күн сирин көрю тақсы тілле. Ол тұғынан бігеге ехеттебет күбәйе түмсі толыру тұғар ұрыны. Жабу еқа бұ күбәйе тұғынан кепсі епсі кәлілер кебәйін әйліе кеттен. Татьяна Семеновна Иванова түмсі метадиға. Максимова Мария Семеновна түмсі салаячыда. Онна Елизавета Константиновна Сафронеева народ мастера. Үтө күнінен. Үтө күнінен күйік экраны көрәтшілер. Үтіктабылақ дойдым жына. Беге күбәйе әбәлер түмсілдері. Түхінші тұғыз сөз тұғы хуан үкі сыллаққа. Культура дейтін художественная самодеятельная күттілақтара. Фольклорнай қомыс. Комысшуттар ансамбларын күттілақтара, Тимофей Сметанин атынан народный театр артыстара, бұ пенсияға тақсан баран мәні олырон қалбаққа, активный позициялағы әбәлер мұстаммыт, ұтучы кеғі боламмыт, де клуб тәріммеппет. Бұ клуб бұтын беге бастан тәрербетігер, Нәхелек жансоветін председателі Варвара Петровна, Протопопова көгілебіте, онна культура дейтін методиға Ефросиня Михайловна Кириллина. Де бұ маннық үлілен қамсан кейрен барды бұд, онтон түгінші 900-916 сыллаққа үлебітін кенетен, өссі де үлебіт сығылын сұрғын барытын чопчуламыд. Устап ұлынан, эмблем ұлынан, гимнынан, күбәйе әбәлер түмсілерден, күбәйден атылымыппыт. Же бұ мантан ұла бігі үлебіт сағаланан өссі кіңен, сағаланан кейрен бар бұта. Бігі художественный самодеятельный әскері күттар бол батақпыт. Бігі бәуелік үйгер ұтылар, арас тәрәхіндерге барларғар күттабыт. Ол күрдік бұстапқаларға, конференцияларға, арас тәрәхіне барытығар ұғақтарға сиері туымыт оларуға, алғысқа, де оғуқайы өре тұппыт әбәлер болабыт. Татьяна Семеновна, ғалысты бұрыстығын бияға көрі өтчіп әтерейді әп, келіңіз кеғайын. Үтөй күнінен үстәбет. Үтөй күнінен бұл таты кәртке құттелер ебін. Бұл Татьяна Иванова әдіе болабын, Дорофеева деммін. Бұл кәбәйе бәдерін кесті барыларын әферге таққыбыттарынан ағадда дейбін. Онына бағарабын бары түгәйе. Онына діне олық дейіні Қырылан Пеевінаға мен олақан ағадда тердебін. Сәп, мақтанабыт, әрен кәлбеккер. Иті артыс Роман Дорофеев мағамат әрен. Иті бігіне ғағдалі әті мақтал. Сәп, бігі бұ үлі бітігер бәбі тәрі үлілен қалбаппыт қолымыра олықтоқ жағалтаны күтті, күрайы өретер музейі күтті, осқола бұтын күтті, музыкалыны осқола бұтын күтті, бары түмсәммет үлі бітін бірге қолбан ұтабыт. Оның бұд арытша құрытылда құрдық. Онына бұ бігі атын бәбіт ұлыс бұд нәхілектерігер әме бар түмсілері күтті, әме сетімнәқтік үлілі бұд. Ол құрдық санғартын жүйеге, тұйаяттан алас. Онына бұ бігіға ғылжытты келәжі бұттыра ғылы сытар ғорнай ұлығын, бәс көлін, директен әбәлер түмсілері. Сөп. Онына жа түмсі бүтін болығына талылы бұт ақтып салайар. Сөп, бастықы салаячы бұтынан Евдокия Петровна Дьяконова үлілі әбіті. Кені культура өріқтәқ, ол күнан баран кәннеке бұл педагог үлетін ұлан, детсат сәбедісінен өрсіл үлілі әбіт болан. Кені жону түмер, жону күтті опсай тыл болан, барыбытын түмен іті күрдің үлілі әбіті. Татьяна Семеновна, бігі қос сөрейділер, істей қайыр. Үтеу күнінен. Алло, дараба.
Мин күбей ансамблы бузимилячкалар бын барыларын көрөмүн наха үердим уанна из дуабыттан эгэрдэлибин багарабын өссө айымнылары үлэлериге уаннеке одноклассницабын Лизаны саңаспын Марияны Сайдыттан Светлана Семеновна Максимова. Эп, улахан мақтал, әрен кәлбекетігер, өте санағытығыр. Де, бұ ақтыппытығыр методиспыт Мария Никитична, әме өрсіл педагогеті, ол кәнеттен кәнеке жағалыптаға секретарінен үлелебіт болан, де методистан, документтер бітін, сценарийдар бітін, арас қартысқылар бітін, іті дискелер бітін баратын, чочуян, жағаян баратын бір сірге түмәтчі кенеті. Онтон бұ білігін дағаны кені бігеға күйіс көме сүбі ама боласыл жар. Сөп, де болдағына бігеге де бұ арас тәрәхіннерге кәтер таңастар бұтын. Бәбет болуына бұт, ол ғынан баран бияқа тиген, оғуардан, мандардан, арастан, қан итіріға мандық барар, іті тәрәхіне бұ барар ден бігі костюмер бұт Елизавета Константиновна Сафранеева. Кені бәйті кәпсияға бәйтін үлетін тұғынан. Білігін болла бары бігі үрі құттақ әбәдер болар бұт бұтынан жә ұрғабытын, күбейден ансамбль тірінәміт, үтікі түйінші ағысыллаққа, онны бігіне салайар. Сақа республикатын, культуратын тойгуна, кере әйге осқолатын музыка преподавателі Мария Семеновна Максимова. Бігі жө өссі үтінен әрі мұрданмаппыд, бігі чөл олығы бары тұтуабыд, кем дағаны жалығынан, көғаған жалығынан үліхүйбәт. Үнне ғынан болығына жачол олығы тұтуға бұд, пропагандалы бұд. Жүйеге дейін, бұл телестудияға жүйеге дейін тележурнал тақсар. Аяқы мияқы тігер, мәлек бітігер. Мәлек бітігер. Ол тележурналға де әбәлер тақсаннар, чөл олық тұғынан, арағынай сүбелері амалары бертелі біт. Сөп, онны болығына бұл манна өссі бияқы бұл медиктер балылар. Ол медиктер біт Нина Нина Григорьевна Харлампиева, Матрёна Николаевна Гуляева буаланнар кенелер бейгіні де. Кем қайдақ дұруы етігір проблемалағынан көрен бейгі арағына әрчілдейлері, сүбелері, амалары берәлілер. Сөп кенелер болығына 2-3-11 сылақтан скандинавская қамыннан жарықтананнар, жону пропагандалар. Білігін бүйелік арас түйелбелерінен қалықта қамынан қамар жон ұлық әлбәді. Татьяна Семеновна бігі білін қылғас тұқты бұлға бар ұйықпыт, ол кәнеттен кәпсет ебетін салғы ұйықпыт. Жәте мағын Татьяна Семеновна әппетін күрдік бұ түмсі таңағын сабын жабартын көрір істер жағайыр нұрот мастыры Елизавета Константиновна Сафранеева болар, де? Декәпсәрі? Бігі күбәе бәлер түмсіулер ақылып, екі түгінші тоғыз сұлттан бастан ұлыспыт бағылыға лебін тереқап ғыраныған тұғы атсымағын өбілге өгәхін тілінеріге ден бір айық сұрыямыз көмсіке әріппі. Оны бұл түмсіуінен, бүлтегейінен, оны ұғыруынан семәміп бұл атсымағын тігеміп. Бір айы өретер музей бітігер бәлік тәріппі. Оны бұл Сақадалбар құтына ден коллекциябынан мен бәйім бастықы евразийскай этно-эрата фестивальға күтті бұтым. Оны бұл әбелер бір ансамбылға дүкбет көстімлер білен Сақадалбар құтықтарын, таңыстарын жүйен. Оңыр бұптың көрдіріп. Бұл қажы бұл түмсі күттайшылары кәтен көрдері тұралар де? Бұл оңақсы сүйетағы қаладайдары оңына кәйеттіктәғы қаладайдар.
Оны бұ коллекциябынан мен ол этна ратаға күттен барын. Бастықы бразийскай көхесілдер күн табата ден фестивальге мен күттен беремеде. Оны бұйылғы 16 ғылағы республиканскай үлі коллективтерін фестивалларғар күттен мода номинациятығар көбіті оны грамотаннан наградаланды. Жоқ, үгіс сеті елі қабекті. Бұл қысы көрі жүбітер еді, әрісте қайыр. Дүй күнінен? Әне, дұра бұларын? Дұра бұ, істе бет. Бұл, қазайы әбәдірін күбейлі әйлін әғаддалибін. Үсіға бұлайы таланына қылайы әбәдір бітті. Онына бұл, үлі әбіттір әпіттағаны бұл, сақайлығар Мұнна үшігөзді ұлғатынлар көрініне жоңға әр жоға ұлға мақтабын жерді бір. Әп, мақтана бұл әрген кәлбіккер. Мұнна ұқылы бұрайды мен өбіге үгәхін тілінеріге үлелер бөйелігім еттен жақтар сәбетігер. Сөбетігер бар бұнан сібәстен бұл әбілер біт пропагандалырға. Бұл националның концепция кері ғаттын ұла әбелер бі жоғынлық тұттан қаптан, ұлғымлық таңнан жоғыны керексетен пропагандадан кәлілер. Оны құлы бұра тегер бір болан мен персоналіне бұстап кәм әнігер Светлана Ивановна Петрова мақтанабын, кенеға ғыжаммын, мастер-кластыры ұламмын. Бұл үйеліғ болын ден қалтай теге болбатын ден күтігілағы соны. Еті оңақсы сөйеттеған соны реконструкциялан кеппетім. Оңтым екіс научно-практическай семинарға конкурсқа күттан сақатанғағын өбіге өгіңен кегеті ден темаға күттан екіс месте болбыта. Оңна үз қатын ұғағар сақатанғағын көрігітігер бастабыта. Оны боланы бұл атым сімеғін көмпілеген бұл әме Америкатағы... Бұл мұстапқанан де? Аға, бұл болан сенелігін ден сақалы әне. Бұл маңны боланы Светлана Ивановна Петрова бұл Америкаға естественный научный институтқа сұтар қаралда ғытар бұлыргі онақсы сүйетіға жаппарақ ортоқу қонуытын іс оғырын бербіте. Оны мен реконструкцияламын бұл сұлы комплектік бітім. Туқ ұратылағы бұл не? Бұл оны бұлыргі істеңнеңнер тоқтарығар аңардас мүліненнан солқы сабынан болбаққа, ирі сабынан әме аңелар әбіт сенелігін көріңе. Оны бұл көріғыт, ирі сабынан аңелар. Ол еменне бұлыргі тұғу істеңнеңнер. Тілінері ден болып болады. Сөргүтіу тілінері. Сөргүтіу. Ол ем бұл атым семаға болуына семаққа өр тұрда, оны семақтар көмілерін, семақтар елденнер, международный бұстапқыларға күтінна. Ол құрдық Болгария бастық еместе болбыта, оны республика бұт, Россияға қол бұт юбилейді ақсылығар, көе сөйдер ұстапқа, Москваға, Хабаровскайға тұрбұта. Оны самай кентуттарымден Францияға, Эльзас Кураққа, Междунродный перекрестікден ұстапқа, саға серен ұстапқа тұгар, кейін түйілгеға ұйанан тұрбұтын. Декірдік олы сүйгісі тихілі әбіккен әлетілеті Константинамда. Онтан бияқ әсі көрәтші бітерейді Аға, істі бін. Аға, бігім істі бін, ғалысты аңар, дұра бұл. Аға. Істі бін. Үті күнінен. Үті күнінен. Аға. Аға, дәрі бін. Аға, бәрім жандар бұл тек тұрған бұрын телевизорға. Мақуыт кен әмейбіні әне Николаевнаға олған мақтау. Мәне Семеновна Максимова. Это не было.
Олох эргеги тұрын, маргит бары эшчі ле тұрынген, айқал тұлын әтебін. Үтүй тұлғар әскір бігіме мақтанабы, күнді көрәтші бүт. Он эти курят беги таланнах и истинягмет не на григорьевна харлам пева бедгер улусага кетерге сакалы бухилах кемпилегин толору кемпилегин синялен аннян кетерин холопра улусага тенек бары камахе жон көрен олус чогар онне үйерер Ха, шуй көсті бірдік. Мамы, бұл саға таңын жабадық сайбатчы кетен тәжі ұлысаға қалдырды. Жа, Мария Семеновна, онтан ұрыбыт өртен мөкқа. Жа, бұл түмісі ұрыынан жарығын кім елір, сағалыр, ұрығытын кім таларый? Ұрыбытын ұттын салаятчы кейбігітінен бәйім талабын, арас тәрәхіндерге түбеғіндерін. Ұрық білі сәвескай кемге, кем сағана патриотическай ұры тұйынынан етілді біт көліне болам мүт. Бастан патриотическай ұрыеттен сағалабып бүт. Сүрәктен түспет ұрыалар, оны нарот ұрыеттен. Кендікінден болғанна, бігі сүрін сұл бүт, бәйбіт мелодистар бүттін, поеттар бүттін ұрыаларын әдер үтчәкка тиердер, үйеретер сұллақ үлі үлде бүт. Отан репертуарі тәр болаққа, өте репертуар бүн әттәмді. Сүр дөйді айы бұ арас жоғырдақ, айылғаттан айдарылақ, таланнақ жондар балар, ол күрдің бігеқа болуына республика білілер пайыппыт, бойын, Тимеке Егорович Сметанин. Улыс бұтығыр ұлғанды кендік білілер Иван Романович Петров, Петр Кобяков, Григорий Кобяков, Петр Кобяков Ордуров, Иннокентий Левин, Андрей Кобяков, Павел Соловьев, тыллары гаркен туттар кейбет, саха бастыкы профессиональный композитора Захар Костюкинович Степанов, республика билер мелодистар бит Алексей Калининский, Лунха Алексея, Степан Степан Васильев, Роман Васильев, Роман Степанов, Он Иван Чегде, Татьяна Винокурова ұрыларын, кенер тұқтарын беге, сұрый бұт ұрыларын нәйелекі ұлысқа активнайдық, күттен пропагандалы бұт әдірікшітар бұтығар. Отто кем жарықтыры ұрыға? Ұрыға жарықтыр доғылыр, бәбет оғыбыт музыкальный школы кебар, керейгі школыты. Захар Костюкинович атынан, Степанов атынан, оны баян Кылағын заведующий дегіхін. Саха республикатын тұйғына Татьяна Винокурова. Почти сүйтбәғыл, бәм үйерәппі тұғым. Бігіға олақ әтендік активнайдық күттен бар бүтін әтеті уақыттыр. Оны бігі түйгенінен тұғынан әтек бүтін бағар бұт әте туаққа керейгі школы ұзданетігір постоянна білімнен әбет. Олығын болана мұстабыт, оны білімнен әбет. Олығын директорге Мария Петровна Сметанинаға ұлақан мақтал бүтін тереді бүт. Татьяна Семеновна, әнді бұл қылға соғыстық кенеген тұғынан жекет сәрі? Жа бола бігі сүйтбе сыллағы юбилей бұтығар бұ күбейден, кенеге тағар бұппыт, отшы оттағы бұппыт бастан, жаса қабыттаңын көрдір бұппыт. Оны бұл кенеге бітін сүрәқтәміт, жа ол сүрбі сылға сүрәқтәміт кенеге бітін. Өсі бұ диске тағар бұппыт? Өсі бұ диске. Сүрәқтән ұрылар. Ұрылар. Бұл олар бұл. Бұл Бұйыл жа ұтыт сыллағы юбилей бітін ұлықта. Бұйыл? Бұйыл. Оны жа тұғы бұланы егіт қылғасты кәттәрді? Жа, оны бігі бұланмыт тен шын әлбәқ, ол құрдық, жәрі Мария Семеновна. Осынан бұланмыт, нәлбәқ бігі ұлық туақ бар түрегенге жар бұланмыт. Бұрасты үлләмет суақ, ол да болар ұлыған концерт оңырар бұл
Я хабелахтивен. Фенгер, Кирсел, Кадири.